Kan hnulei ah khan Mirang pa pilot kum 20 le kum riat a ṭuan hnu ah a piangthar i Bible sianginn a kai, pastor a ṭuan. Cu pa he cun kan i tong i mission rian kan ṭuan ti lai ti le ca cu Kawlram ah kan ṭuan lio le America nih nan ṭuanmi vawleicung ramdang kha hmailei ah tha kan pek khawh tik kan pek lai tu caan sunglawi te kan ngeihmi cu kanmah ram priority kan pek lio a si tiah ka leh. Nan ṭuan ning hung ka chimh a ka ti le ICBM kong kha ka chimh i a nu pawchung i um liomi fate thawk in a thi dengmang mi tarpa minung pakhat thawk tu fanga kan thawh le kan ṭuan ti ka chimh le vawlei cungah cu bantuk in mission rianṭuan cu nanmah miphun lawng nan si lai a ka ti. Le a si men lai ti zong hi zumhnak ka ngei. Laimi hi a tlangpi cu mission spirit, mission rianṭuan duhnak thlarau a ngeimi miphun cu kan si. Cucaah hi kan sining zong hi hmailei ah kar hlang chin lengmang dingmi kha kan duh. Kan Khrihfabu zong hi hika hin January ni 30 2011 ah a pa nih kan pumhmi kan rak thawk ni ah phung ka rak chimmi cu hi Khrihfabu cu mission rian a ṭuanmi Khrihfabu bak a si lai ti hi phung ka rak chim. A cinkenmi cu nan um lai. Cucaah cun kan Khrihfabu hi mission rianṭuannak ah a cah khawh chung cah ding hi ka pumpak hrimhrim zong ah hin zei ka si ti lo hnu zong ah ka duhmi si. Cucaah cun atu zong hi ENM committee nih meeting voikhat an ṭhu i atu February le March cu innkip te ah zeitindah rian kan ṭuan lai timi kong a si lai. Cu hnu ah innkip te ah block kip ah crusade kan tuah lai. Hi crusade zong cu keimah zong nih ka tuah lai, Rolling Chair zong nih tuah lai, cun a dang zong kan sawmmi hna a kan tuahpitu ding zong timhlamhnak kan ngei. Cun kan mino zong nih mission rianṭuannak ah cuka cun cu bantuk ka bantuk an ti khawhmi kan ti khawhmi step by step in kan kal lai i tam chin lengmang a ṭuanmi Khrihfabu sisih ti hi kan i tinhmi si. Na cucaah cun tukum hi kan tlangpi hrimhrim ah hin mission and revival, mission rian hi a ṭuanmi hrimhrim kan innchungkhar dihlak ah fangkul le fanga thawh timi hi a nu nih maw pa nih maw kan thawh men le khakha si loin kan fale thinlung zongah kan fale thisen zongah a um ding tiang kha khuapen kan tuah lai ti kha kan timi si. Cun kanmah zong kha mission rian kan ṭuan i kan pek lawngah pumnak a um ti zong kha kan hngalhnak hnga zong kan khuapen chungah kan chim lai i cu chungah cun tampi kan i fiang deuh lai. Cun revival timi zong hi kan bu chungah a tam bik Laimi cheukhat kan ruah ning ahcun revival timi cu urar urar ti mi va khur tut tut lawng khi revival ah kan ruah le khaka Laimi tampi revival timi kong i kan conception aa dannak a si. Sihmanhsehlaw revival timi cu Saceu kan chairman pa he a ṭhu ko le a thinlung chungah thil pakhat a fian lomi a um. Cu kong cu crusade kan tuah lio ah kan chim i a fian i aw hi thil hi tin hitin dah si, hiti simi hi tin si awk si timi a lung ai thlen ahcun cucu revival a si. Le cucaah revival zong hi umter kan i zuam lai i a um kho lai ti zong ah kan zum i a chim zong kan chim tak lai ti kha kan um i kan i timhmi si. Kan damnak hnga tu ah a nih thlacam cio hna si. Ning ah Revival and Mission timi tlangpi he pehtlai in ka chim dingmi Bible ca kan rel lai. Luke a ngan pakua, a me pakhat. Jesuh nih palei hna kha hmunkhat ah a auh hna i khuachia ṭhawl khawhnak le zawt damter khawhnak ṭhawnnak le nawlngeihnak kha a pek hna. Cun Pathian Pennak kong chim awkah le mizaw damter awkah a thlah hna. Annih cu a thawh hna i, Atu khual nan tlawn lainak ding caah hin zeihmanh i phorh hlah u. Ṭhiangṭhunh siseh, zal siseh, riahcaw siseh, tangka siseh, angki, a khethuan siseh, zeihmanh phorh hlah u. Tlun inn an in um hna nak inn paoh ah cuka ah cun nan chuah hlan lo tiang va caam ko u. Tlun inn an in onh duh hna lo nak khua paoh ah cun nannih nih Nan va kal, va kaltak ko hna u law annih kha ralrinnak peknak caah nan kebeh leidip kha va khawn hnawh hna u, tiah a ti. Zultu hna cu an i thawh i khua kip an tlawng i hmun kip ah thawngṭha an chim i a zawmi an damter hna. Zeitluk ngai hmun thawngṭha rak si kan relmi thiam Bawipa nih chuah ko seh. Ka van rel ṭhan lai. Tukni kan tlangtar ah kan relmi lamkaltu, sorry, Luke a ngan pahra a hme pahnih in. Cu hnu ah. Cucaah cun Bawipa nih a dang 77 kha a thlah hna i amah a kalnak ding khua le hmun paoh ah khan a hmaiah pahnih pahnih in a thlah hna. Annih cu a thawh hna i, Rawl ṭuan awk a tampi ko nain a ṭuantu tlawmte lawng an si. Cucaah rawl ṭuantu dingah mi tam deuh a thlah hna nakhnga lo ngeitu sinah khan thla va cam tuah u. Atu ah i thawh u law kal u, nannih cu cenghngia lak i tuufa thlahmi bantukin kan thlah hna. Phaisa bawm siseh, zal siseh, kedan siseh i phorh tuah hlah u. Lampi ah ahohmanh biakchawnh awk in dirton hlah u. Inn pakhatkhat ah nan luh tikah a hmasa bik ah hi inn chungah daihnak um ko seh ka ti u. Kan relmi Bawi Jesuh thawngṭha na sin Cun kannih zong hi kan relmi Baibal thiam bantukin Bawipa nih kan hmang ahcun thla kan cam lai, an dam lai. Zei kan ṭuan lai, Pathian nih thluachuah lai. Kanmah zong kan ringthar lai, mi zong an ringthar lai. Cucaah cun tukum ah kan tlangpi cu Revival and Mission a si. Hi kan relmi tiang kan dihlak cang Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Hi nih kan rel tawn mi si men lai. Nan rel tawn rih lo sual ahcun tukum cu Kaka Luka ngan pakua, Luka ngan pahra, a rel zong ka rel ṭhan lengmang hmanh u. Zeicahtiah Pathian nih a fialmi rian a ṭuanmi hna cu power a pek hna. Pathian nih a fialmi rian a ṭuanmi hna cu a umpi hna. Pathian nih a fialmi rian a rawt i kha rian chungah lungtho te a ummi hna cu Bawipa zong nih a dirkamh hna. Cucaah cun nihin zong ah hin keimah ka pumpak zong Pathian rian ka ṭuannak ah hin Bawipa rian hi thih ngamh tein kai ot ve i ka dirpi ahcun Bawipa nih a ka umpi ko lai ti ka zumhmi si. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Kan Khrihfabu dihlak zong nih keimah ka pumpak lawng si loin nan dihlak te nih hin nihin i Baibal ca kan relmi Luk a ngan pakua a ngan pahra ah kan rel tikah zultu pali hi a thlah hna. A taktak ahcun an pahnih ning hin mi vialte lakah zeihmanh lo minung an si. Asinain Bawipa nih ṭawan a pek hna tikah anmah zong nih an nunnak pek in an ot kan ṭuan tikah hin ṭuan khawh lomi kan nu le January zarh khat ah phung ka chim cang kha. Ṭuan khawh lomi changvang rang an hmuhnak an ngannak a kan taktak. Ningzak an sinak zong a tam taktak. Asinain a dirkamh hna tikah an ṭuan kho ṭuan kho lo. Vawlei dihlak a lettu ah an i cang. 72 a thlahnak hna a ngan pahra kan van zoh tik zong ah hin Bawipa nih kal u kan umpi hna lai kan kalpi hna lai ti le pahnih pahnih va kal ti le zeihmanh zong i tel hna u timi bia zong hi sunglawi tak ko si aw. Laimi kan sining vawlei cung minung kan sining khual kan tlawn lai ah nihra a rau ding ve khua kan tlawn ahcun nihra chungah zeidah kai zat lai ka ti ti kuan i thlen awk ti hna kan leng kan tuah. An i nung khomi tu mirang pawl le bang cu vanlawng pawl ka tawng lengmang le mirang pawl he hin khua kan tuan tikah kan ka mur zum le ya lum hmang. Koi ka na kal lai tiah pakhat tu dah ka kal lai mi tung ti si le a tawn ruat leng ti bantuk cu phun ti si. Skal le phu lo min ra cu a he bek ngan khua chung mi a hnu la kal lai. Where are you going? I'm going to Tampa. Tampa to the Florida. You mean Florida Tampa? Yes. Si. Ati bisi sa tu kan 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 hi lo ko ra lai. Only one night. Ati ko sa. Zan khat te lo zau mi na he te. Ina ke ni tu. What is what about your handbag? It is too big. Ati le. Kan bom la you need help. Ati la a choi ko se te bom ka ka ban hal ro ka kan a khi i ka la. Ma. Ama ti mi chu. Ama ka ti mi achun. Kan ni ram chu ka ti am si ke le. Zan khat kan kal lo a thi zong kan si ko le. An ka ready si tum ra kon si nga. Zan khat ko kan kon na ko kan thi ko cha ka thi sual ka ti mi thi tuam ko kai ke na ti a a chim ning ah. Cun ti khol nak kai ken i nak kai ken ti liau nak kai ken cun ke lo nak ka lo zong la ki tennis shoes kai ken cun sita la hek ka ti le leather shoes kai ken hoi ti a van chim ti kai. Zapi ko ni kan i chuk ka ra cu le ti khik te kan le kho lo ti ke. Le ka ka ai ken te le kan ka lung chung meaning a nei lo zong a lo. Asinain ka chim duhmi cu vawlei cungah khuatlawi kan i timh tikah keimah pa hmanh hi nithum hrawng ka rauh ding si cun panian ding ti bawng ka chung lo pahnih ti cun kan kianh ko cu. Bawi Jesuh Khrih nih hin ding ah zultu pali nih thlah hna nak kong cu fiang tein atu a pakua ai tial. A ngan pahra ah minung zultu pali nih a thlah hna i an tuan tikah Baibal ca hi a ngan pakua le ngan pahra kan ah ai hlat pah lai cu hei Hiti a ca a Baibal ca kan ruah cun Nizan ah zultu pali na thlah hna le nihin ah 72 na thlah hna ti a lo. Asinain zeitluk ai harh ti ka hngal lo. Bawi Jesuh Khrih nih zultu 12 he ṭuan tikah an tei ti lo. Rian an tei ti lo tikah 72 kha a thlah ṭhan hna tikah a thlah ning hna ai kai bak si. Nan dihlak te ralṭha te zeihmanh i ken hlah u. Thil khen dak i ken hlah u, phaisa bawm zong i ken hlah u. Ruat law, phaisa bawm ken lo, phaisa bawm ken lo i kal ti hi tak awk la se a Bawi Jesuh ti ve ning cu. Ngam taktak a hau cu. Bawi Jesuh Khrih phaisa bawm zong ken hlah u. Zeihmanh zong ken hlah u, nan pum lawng bak in kal u. Ti thlen. Khrihfabu kan si ah pumpak kan si a to ko ding hi kan si lo. Vancung pennak kong kan chim a hau. Vancung pennak nun in kan nun a hau. Hihi American ram i kan um tikah annih a fim bikmi ram an si. A rum bik ram zong an si. A bik lawngte umnak ram si sual cu tak ve. Ṭhatlonak zong cu chim hau lomi kan si. Hi thil hi hmuh ding a hau. Ah, HEB ti cu thla si tiah ka hal hna. Langkale ni ahcun here H cu here tinak cu hika ah tinak ti cu H cu mu. H E B ti cu H cu here hika ah E timi cu everything B timi cu better. Ai ruat mi vialte thinlung an lak an dawr lawng kan kal mi kal lawng khi thalo caah min rim ka ṭha tuk cang caah here everything is better. Raui kan zei paoh zei paoh kha a ṭha bik dih ti kha dawh an caw an company a min bak si cu. Cucun hika hin lampawng zong lengmang hin si nan cawk lengmang CEV timi hi mu CVS CVS ti um lo si khat kan lengmang si hi fate si kan cawk mi CVS hi an company min hi CVS hi custom custom timi cu hi thil a cawtu kanmah nanmah hi kan si cu custom value services ti si Thil a hung cawmi upat peknak le thil a hung cawmi pa a duhning zul i tuahnak service ti khi lo si cu CVS timi hna hi. A kal kal awk khi lo thalo cu a ruat bal la a min hrim khan a suai tuk cu. Le khakha a si le kan nu le ah khan October thla ma si Corpus Christi ka cawng vanlawng in ka kal le bei nih kan khuami New Zealand i ummi nu he kan kal le kan pahnih te airport ah Nun Lian Bawi a naunu nih Ngun Sui Van ah kan thlah. Airport chungah cun kan hung lut le airport ah kan von lak i pa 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 boarding ticket ka van i lak hnawh khawh hnu ti von kal hin hi ti hi ti hi ti kan von kal ah ka kan thawngtha chim tu rem in awi ti kan hmu bantuk khin khi ti ah khi kai mi cu go to happy places ti kai ka kan kalnak ding kha Mah ka Corpus Christi airport i that ve la ka lunghmui ngai lai ko kalnak ding ko nuam mi si ti kha lak cang cu go to happy places ti kha a tial le vanlawng hi kan van luh i kan van kalnak kan hmai ah tial mi ti ah kan ah mana khuami nih an vang klong krong i caan tial mi hi a tha tak si an mah le cu si ta cun hika hin Pathian rian kan ṭuan tik zong ah hin Pathian Khrihfabu chung i kan um tik zong ah hin kan bu hi Kan Khrihfabu hi a min zongah, a rianṭuannak zongah, a cawlcangh ning zongah tahchunhnak ah kan mino hla remmi pawl hna hi hi hlan lio i kan pupa kan i thawk ning biak lawng ka kai ma sin chan ahcun puai a si ko ma zoh chia sai mu. Cunain zong hna lawng ngaknu pawl hna skat an van i hlawk lai ti an van i hlawk. An dihlak te an an i le do lo ti man hna tu ke ke ba an i dawh ni cha. Zeicahtiah system in an um cu. Le cu si cun Khrihfabu zong hi a min a ṭuanmi, a cawlcangh ning, a ṭhutdir ning ah Pathian hmaiah minung hawi hmaiah atu ah a min zong a kal ning zong a rianṭuan ning zong kha ai thleng lengmang ding i a thai thleng ka si tikah a ṭha deuh lengmang ah khan a kai dingmi kha a si. Cucaah cun nihin i kan Khrihfabu zong hi Khrihfabu cu martar hna thisen in thawkmi a si. Cucaah cun cu martar hna thisen in a thawkmi Khrihfabu cu mission rian a ṭuan lo cun a thi ti bak a si. Le cucaah kannih kan Khrihfabu zong nih mission rian a ṭuan pengmi kan si ding kha kan duh. Cucaah cun tuchun i ka relmi Baibal caang nih a van langhtermi ahcun mission and revival din thangṭhat lai. Cucaah cun mission rian kan ṭuan khawhnak ding ahcun Bawipa nih kan Khrihfabu kha le nan innchungkhar le kan pumpak kha thazaang a kan pek cu. A tuah keimah zong hi Bawipa nih thazaang a ka pek cu a ṭuan ko ka ṭuan kho peng ko lai tami. Nanmah cio zong in Bawipa thazaang aa tel lo cun zu nih an thluk hna lai cu. Bawipa thazaang nan sin i ai phuan lo ahcun Bawipa thazaang nan chung i um lo cun hrawkhrol ah nan kal la le ka chang ah nan tlak ko lai cu. Sihmanhsehlaw rel a hau. Ka cu tikah cun Bawipa thazaang thar kan pe timi nih hin a langhter duhmi cu zeitindah kan thazaang kan chuah lai maw? Mission rianṭuannak kong hna ya kan innchungkhar dang kan innthlang hna nih mission rianṭuannak ah zanga an thawh ṭung. Kannih chung vial kan thawh ṭung lo. Kannih chung vial ni kum ah TNM committee ra le kan au ṭhan te hna kan kan au ṭung hna lo kum khat chuak te lo. TNM pawl nan in au ṭhan hna lo tikah khan van ṭhan ah kan hei ruah cu. Laimi kan kal ah TNM nih au ṭhan ti lo i ho ti lo ko van ṭhan ka ruat ti kan ruat cu. Ngai tu kan suk mi cu Pathian nih kan thazaang thar na hmuhnak hnga ca dingah ka a si. Cucaah cun Pathian bia pakhat ka van rel hmanh lai. Pathian nih a kan aunak hi Isaiah a ngan 55 a me pahra hi ka van rel lai. Ka bia cu van in a rung tlami ruah le horha bantuk a si. Ruah le horha nih cun van ah a kik ṭhan ti lo i vawlei kha a nawnter i thlaici kha a khohter. An ṭhanter. A tuhtu kha rawl an pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. A hmeile khat ah cu bantuk cu ka kaa in a chuakmi cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka fialmi kha a tlolh lai lo. Ka thlah hnawhchanmi thil ah khan tlang a ti hna. Bawipa nih mission rianṭuan a kan fial tikah, Bawipa nih a kan ṭhangh tikah, Bawipa nih kan nunnak a kan hlanh tikah, Bawipa nih tunai Isaiah 55 hme pra chim ning ahcun Bawipa nih ka nunnak kha ka hlan ti si caah ka nunnak kha amah Bawipa caah hlan ahcun Bawipa nih a sawh a chia lo. Bawipa nih kan nunnak kha a sawh a chia lo. Mino hna, kan fanu le hna, kan fapa le hna, Bawi Jesuh Khrih ca nan pek hna ahhin atu nai kan chim bantuk cun ai pekmi a sung bal lo. Tangka in a hmuh dingmi rian sin tangka ka hmuh lai tiah kan ruah ahcun a rawng. Sihmanhsehlaw Pathian blessing timi a kan hmang kho lo. Le cucaah atu nai kan rel Isaiah 55 hme pahra ni ahcun Bawipa nih kei ka bia kal seh ka timi cu a kal i a nawnter i rian a ṭuan i a kal i mino tampi nih asiloah Khrihfabu member dihlak nih Pathian caah kan nunnak kan pek i rian kan ṭuan taktak i Pathian kan hman taktak ahcun Pathian zong nih kha kan rianṭuannak kha thlua a chuah i a awminter. Atu hi Dala Chin Baptist Khrihfabu hi kum li kan kal. Kan kal kum tein mission rian kan ṭuan lai ti kha kan rak timi si. Le kan kal kum ah kan thok bak ve le Jesuh cu mission field kan timi hi kan thok bak i a rak um cangmi field a si. KBC nih an tuah ko lo an ngol. KBC nih an ngol tikah kan i lak. Kan i lak atu hi kum li kan ṭuan. I an thla zong tu ah zumtu sawm nga tlung. Kanmah nih DCBC nih lahkhah kan pek, biakinn kan sak, tungmin kan herh ti kan cawk piak, a dangdang a herhmi kan pek hna le cu hna nuva nih atu an ṭuan tikah member 50 an ling. Jesuh cu ni na ti law timi si. DCBC kan cha peng nge si. Keimah nih zanzan ah kan buah tuk ta mi kong ruangah ni zan ah chun tlak te phone kai chawn. Rawl hman ei thiam lo. Simon Cinza nih building meeting um lai meeting ah ka hong kai le zan ah ka kuai cheu te maw kan tuah. Cu hnu cun thong a zan te chuak kho lo tikah ka au lengmang i zan zing le pakhat lawng ah ka it. A chuak kho lo. Duzi kan i chawn than le kan i chawn lengmang kan i chawn lengmang le bung than a za. Ka lehmi hna cu ngai thiam u. Nin chun lawnglawng ah phung voi li chim ding ka si, nu bung phung ka chim lai. Kan bu bia phung chim ding si bawi pa pek ding a si. Thazaang nih zong khang ve caah cucaw ni khat ti le kan peh te lai. Cucaah cun cu karlak cu nan naupa zong kan tlak ko seh. Tlak ve ding si. A tlak peng ahcun kan thi lai ti si thi ko seh kai mi cu ka bia cu a cian mah si lawng le cian duh lo mi si ko cu a man ko ke ka chim ahcun nu hong chan kan nu thi lai eh thaizing tiang a tlak ahcun kan nu thi ko seh. Le kai langhter duhnak cu ah vawlei ah hin mat lo. Le pakhat ah khan DC Manchudan ka ruat oh DC DC hi Pathian nih kan chuah ko lai ka ti. Jesuh cu a kan tuanmi Khrihfa. Khrihfabu kan nei atu han biakinn saknak ah tingkul le tingma pek ahcun ai lim dingmi si. Le atu hi mission department nih an coih cang i Moses nih kan rak burbuk chungah kan hmuh ai burbuk dur te nei al le Moses kan ti na hmai ah phone ang le ngam lo. Pathian to lo na ka ti a ton lan lo ka kai ti me al le hnu le cun Pathian le ti Moses hi. Cu tikah cun Pathian nih a van chimmi cu Moses atu nai ka relmi Exodus pathum he Israel mi hna Pharaoh nih hrenmi hna hi a celh bak ka celh ti lo. Pathian a sermi hna Pathian nih ka celh lo caah va kal ka khat hna. Let's go. Ka miphun na luatter hna ti ka si caah Bible chung kan kai lio ah let my people go timi hna le kan sa le cu lio ah cun Bible siangngakchia minung zakhat nih atu nai i jogging hla hluai nai na sak lio zong kan ka thinlung te kan ngah lengmang. Cu lio cu minung zakhat nih let my people go timi a hla cu ko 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 lai. Moses sinah Pathian nih Egypt ram i ummi ka sal le vialte an luat khawhnak ding ah va kal a ti. Le nihin ah hin ka Moses lawng a fian lo kan dihlak te. Khrihfabu nih lak hi a kan fial. Cucaah cun Pathian nih hin Genesis a ngan lei mi pakhat kan zoh zongah Abraham cu Ur khua a um. Abraham Ur khua umnak ah khan um ko le Ur khua cun Pathian an bia, Awrhum an bia, siasal an bia. Abraham a ti Pathian a auh i Abraham ti hawi a ti. Na nu le pa na u na nau sunglaw rualchan umnak khua an um ti na kal a ti ko. Abraham kal. Abraham nih Pathian nih rak ruat hlah selaw vawlei cung mi vialte pa ti si lai lo cu siasal biami pa ti zong si ko lai. Bang ka Genesis tang le nih ne pakhat ah Ruth le Boaz tuanbia khan an hmu ko lai cu. An i duh i tawnak kan i duh lam kan chim lo an van i um tikah zeiti vei nih Ruth nih ti cu I'll go wherever you go. I will live wherever you live. Na kalnak paoh ah ka kal lai, na nunnak paoh ah na kal lai. I will die wherever you die. Na kalnak ah ka kal lai, na umnak ah ka um lai, na thihnak ah ka thi lai ti cu. Ruth a ngan pali a mei nih kum, Ruth a ngan pakhat a mei pahnih ah a ti cu. Ka cucaah cun na kalnak ka kal lai, umnak um lai. Pathian zumtu kan caah hin ni ah mission department nih rian kan ṭuan lai kan ti i tangka kan kawh ti zongah pek duhnak thinlung a nei lomi hna cu Pathian cu a thi ti a zummi he um. Atu ah mission rianṭuannak ah a cakmi paoh hi a Khrihfabu zong a cakmi si ko cu. Atu hi USA ah CBC USA ti um le 88 si dawh kan um cang nizan ti ni zong ah Khrihfabu pahnih nih chak. Atu ah cheukhat mission department rianṭuannak tangka kan ko hna zong an in a pension an kawl le sa he pension an kawl cu. Cunglei hlumsualnak hna an kawl cu. Kan ni ah secret meeting kan tuahmi pakhat ah pakhat nu nih a chimmi cu CBC USA mission department rianṭuannak a cah lonak chim ka duh chim ti ban in ka a van chim le kei cu pulpit chung chim lawng zong na chim mi na ti ko lai nai a van chim mi ah cun a rianṭuantu pawl nan lak ah hin a min nan ka chim lut mi man nan kan ko lai nan capo saih ning hmanh hi fih a nung le cucaah cu kan min cu mission ah tangka ka pe duh lo ah laka mah mah cu ti chim hnu te cu cu mi nu cu tak tak kan ti cu pa mi fi ma si ko bu zong ah hin ka pumpak ah zei bak ah ka rel lo CDC nih ICBM le kan ram cu he kio ta si lo, ki ta si lo, cu ta si lo, dukam ta si lo, kepin ta si lo. America ram i CDC cu zumtu vialte kan tuan la kan ti mi si. Pumpak cun capo oi sawn nih an chim ruang i ai an kual nak zong um ko lo kha ruang ah ICBM tangka pek duh lo ti cu nan Khrihfabu cu a thi mi nan si. Ka hawi le pawl kha cu mi he ti duh lo mi paoh cu an pek cheng. Keimah cu pakhat nih cun mi ṭhalo an hei ka ti ve lai nan ti cu ka duh lo. Ah, na chimmi hi pumpak te na tlaih cu. Kha pumpak ka ti na chimmi ni cu a hmaan tung lo. Le cudah cun a idea cu hika hin mission rianṭuannak kong ah kha an i fian lo caah si ka ruah. Mission rianṭuannak cu kal ding hrim a si. Pathian nih va kal u, kal si, tuan si, a ti hrim a si ti kha ka van langhter duh. Cun Luka ngan para a me 30 ah khan go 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 kal u 74 kan thlan ah kal u. mawng ah kai ding kai ding lo ti kha ka theih le ka ṭuan ngam bak lo. Ka kir thar bal le kai ding ka va lak. Le cucaah cun phaisa mo kan lo zei hmanh kan lo kal ti hna hi Bawipa fial mi rian ṭuan le Bawipa ta si power a ngei ning kal ngam ahcun hual a nih kha Bawi Jesuh nih cun keimah nan ka bochan ahcun keimah nih nan ṭuan ahcun ṭuan khawh lo um ti a langhternak ko si cu a si ko. Le ka hin go cenghngia lakah tuu fathlah bantukin kan thlah hna. 74 thlah mi hna lakah kal u, phaisa bawm i ken hlah u. Mi puan zong ken hlah u, rawl zong i ken hlah u, nan paknak kong ei u. Asinain Pathian zong hi a zing Pathian a ṭha ngai nan ti ko zong nan ti mu ka rel ah khan lam a kal lai i hi inn ah hin thluachuahnak um si ko seh nan ti lai. Asinain ṭhaṭhi an in zohkhenh hna lo ahcun an inn chungah nan ke nan ke lei va khawn hnawh hna ulaw ti le kha chiat hna seh ti dawh si tawn. Pathian idea mu Pathian idea ṭihnung ngai mi si. Pathian theology hi kan hman lo ahcun a si sawk lo. Sinain ṭha tein in zohkhenh hna lo i thilpuan nan pek hna lo, angki nan pek hna lo, rawl ṭha tein nan pek hna lo cun an tuang ah nan ki nan thim lai ti ah cu chiatserh ko si ko ti tawn a phim tak cu. Le cucaah cun Pathian rianṭuannak ah Pathian min le ralmi hna kan kal tikah ral a ṭhat lai lo cu ko si cu. Bawipa min in kal ahcun Bawipa min in tuah ahcun tuah khawh lomi Cenghngia lakah thlahmi tuufa bantuk na si. Nan kalnak ding hi cenghngia an si. Cenghngia cu ṭihnung bik mi si cu. Sihmanhsehlaw kal ngam ko u. Cenghngia zong ṭih hna hlah u. German pastor pakhat hi Khrihfabu nganpi Germany ram cu aa caan ṭhat lio cu piangtharnak ram Jews lawngte million paruk Hitler nih a rak thahnak ram si Pathian an rak duh. Khrihfa ram a rak si. Atu zong ah hin Germany ummi nih an kan chimmi cu annih cu an cheuhra cheukhat zong hi an rianṭuannak bak in Germany cozah nih a phiat cia. Le cucaah an tangka an ram i Khrihfabu nih ho mission rian ah a kalmi a ṭuanmi kan si dih cio. Hi kum kum hmasa zaci kan ṭuannak cungah hin ENM department pawl nih rethei ngai an ṭuannak cungah zei a rak rel lomi zong tampi nan um kho. Cun a rel taktakmi zong nan um kho. Sihmanhsehlaw atu cu kan dihlak te nih kan member dihlak nih kan i fial i na nei na lo kha pek kan in fialmi hna zong si lai lo. Na nei na lo kha na ṭuan lai ti zong a si lo. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih vancung in Pathian nih Israel mi hna hremnak a theih tikah a tuar kho lo in kho lo kan nangmah cu na kal khawh ahcun a ṭha. Na kal khawh lai lo caah na tangka te kal kan tangka tal kal selaw Thlarau a tlau cuahmi hna Kawlram ah Jesuh cu nih ah an nih ah atu ah Saitaza ah cu pinah cun atu hi kan bu i min in ICBM ah missionary panga kan thlah hna. An panga hi Catholic ah pakhat, Dinlan ah pakhat, Paletwa pakhat, Catholic ah pakhat, Dinlan ah panga an si. Le hi ICBM cicet phuh tangah an um i an riantuan ning an i thleng i report cu an pe lengmang nain keimah zong a liam ciami caan ah hin cutluk in preparation ka tuah lo ruangah tuzing in chim kho lo. Asinain ICBM chung i missionary panga kan thlah hna an riantuan ning detail zong a rauh hlan ah kan in chimh hna lai i kan tuanmi hi cucun si. Le cucaah cun aw kan Khrihfabu nih rian a ṭuanmi vialte nih nan thei lai lo. A zapi nih nan thei lo men lai, aw an au men an bawm men nan ti lai. Asinain kum li chung i kan ṭuanmi nih khan kha vialte kha a ṭuan i atu zong ah cun hmailei ah kar kan hna dingmi si. Atu ah a rauh hlan ah cauk hmete kan rak chuah lai i Jesuh myo nei i kan ṭuanmi an member, an church, an pastor min, an telephone an dihlak te kan chuah lai. Pating i kan ṭuanmi kan an dihlak te kan chuah lai. Hlanlai ah kan ṭuanmi kan chuah lai. Cu ko cun an myo nei i siangngakchia kan cawmmi vialte hna nu bu nan cawmmi si kan cawmmi cun an myo nei i kan Khrihfabu kan thlahmi nih evangelist an ṭuan i an ruah vialte kan chuah lai. ICBM ah missionary panga kan thlahmi an ṭuanmi zong kan chuah lai i booklet in kan in copy hna lai. A rauh hlan ah le heh tiah mission department nih an kan hruai lai i khakha inn kip zong ah crusade kan tuah lai, amawk kip zong ah crusade kan tuah lai. Biakinn chung nan rat tik zong ah hin vancung in rami thawngṭha timi cu khamhnak a hmu rih lomi hna sinah kal a kalmi kal a thlahtu le cucaah cun nihin ah hin kan dihlak te hi a kal khomi kan sinak kha kan pian thar a hau. Kan dihlak te a kalmi kan sinak kha revival kan hau. Kan dihlak te kal duhnak thinlung kan neih nakhnga revival kan neih a hau. Revival nih cun a angki chung zal chung tak kha cu thlah lo ko lo. Revival na neih lo cun na siang lai lo. Cucaah cun nihin ah kal tiah Bawipa nih a kan fialmi Luka ngan pakua, Luka ngan pahra i thawngṭha kan relmi ka chim lai.